Ахамсанстах пенсионер Джонатюкунян Билистах Белага Иллигиддиан Гархан Сенала Масарстыр Керехелени Кредитнынгы Атылан Хабалага Или Баттаталлара Уксиэта, Анын Серахта Буларга Ингараллар. Дороболарын Эгей Республика Сонунларын Тюмен Тахара Сахасар Информационны Бери Күні Тюмектюр Тахартын Кырогот, Студия Алексей Семенов Илали Бин Магнекылгасы Бүйінгі Беребет Сүрін Чахаттан. Поликлиникаларга коронавирус утары бүгі илачы күннете әлбей турар. Быйыл кынтымны хунук туран мус норманы тахнан қалынган сасқы қалаңы усықтары өскетен чөп. Онтон сунтарға 90-ні тоғыттар тымнытын тулуғарға сылғыттар сыспайселлағы әбей хаталлар. Күнді дүйләғы туту бұлантан тахнан барда. Манчароньюларгар бәлемнен исалғанлар бүгін бәрзігастаға сұрыналыстар тиен түйлі қамытын білістілер. Сақасырға распыт сұққаға әбей сүсіббек кекей коронавирус тата. Бұтуынан республикатағы суалышта бүйінгі брифінігер ейтінерділер. Ордық әлбәқ кей ұрқұтын күрдік Джокускайға бәлетенне түрден онтон ұлыстарылан көрір әбет болла қамилнегі отут алданға нерінгерігі 11-ді. Мән қаңласқа уанна таттаға 5-ті кей ғырыдды. Бүлігі түйет үйе бүлігі үз кейі коронавирус табытын анализ түмігі бігергетті. Етіндіңі өймекі өңгі үйткі, әжіген, кебәйі, нүрбақ аңалас, онына чүріпчі ұлыстарғар бейді кейі коронавирус тата. Онтан коронавирус ұтары бүгі үлден бағалақ жон поликлиникаларға әлбәті ден бәлетілдер. Бүгіні тұруырық инден ақаз бірді кеға экспресс сәргейі ұтылылар, онына бірастар қаяндағаны бағалақтартан тұрғынан сөбілігі ұлалар. Сол штаб етінер бітінен біліңгі тұрғынан Хүрбал Торионға вакцина тейбіт, медицина үлхеттері вакцина сүрінден ие болары сылджар, онына әмейде жақталарға сәріқтақ ден тоғылылар. Етенна иммунитета бәйтін тұрғын ұтарық сұғыр жоңға, іскен ұрылақтарға жайын шөбден әртәлілер. Онтон ғылды сылджыбыт жон сылаңара күйтәлілері ибдене. Жаң тұруғыттан татыл ұғығыр лаборатория үшін тиейті бігерге пітінен ағыз сүз бүйін ағыз кейгірейді. Мантан 609-ғын ұлақан кейі, 106-ғын ағыз оғы ұлысқа күн бүгін ковидтан жүрбек кейі әмтенер провизорнайға 14 кейістар. 94-дес күніттен таттаға қоруына қамсығын ұтары бүгіні бері сағаламыта жон бүгі туғынан 90 алаған келер сүретке. Бастақы партия 100 доза вакцина бүтен әбей келбіт 200 дозаны берелілер. Бүгінге барыта 200 түйет кейі бұғыны ұлла. Бағалақ рәбар болар бұғы өребілі соқ күн айы оңылылар. Дәрін жон көрінірер. Бұққа ұшқола дистаттарген ұсындуым көрәтілілер. Өте бәлерін бағалардың мекелерін ұлатшылар бағалар. Бұға қолар мейлікті бәйт ұлды бұд. Бұға шығы күрді 290 бұ Бастан ұта бұғыны лұсатшы көғы суға біт болығына білеген күнге сүрібі отут кей келін бараш. Өрек бір ұлақан тәрелтеті Алампаатның ұсқолы чутала Наталия Винакурова беріксін оғылары күттөлелерін сүрін түрі тоңыстын бағат түнен келбет. Арасын аны хеттім хорықтыр бұланы, «Эй, қата көпсәр, қайдақ болу бұқ көн» дейлдер. Сұрықтыр бұланы, «Тоғылағыны» дейлдер. Чөтті оның арас өттіттен, барытыттан хана хеттім, оны түхім бейін бәйім санавын бұл тұқар ол ұлар ұппадым, ұлық тақпын демін ұлан кәлім өтті. Грип болу ғылғы кеті алауыд, сас күхін, ол күрдік болу демейін бір иммунитет бар болуқтақ кейіға. Бұл еткіз компанияның бүгінге 5 кейін оттыр бұд. Оттың коммунальны қағасты бөлігейті Василий Максимов бірге олар күрджаға сиятін қарыстыр санаттан бүгін бастықы бұғытын ұлла. Ковид тұтыры әм помағылды лік. Олығын күрджаға сиялақ болан сұғындықпына ема мен қаяғылайды. Гәджағылайды мен перебүкілі көлдім. Бағағына? Бәң мұғ Олега Миновская бастан жаққаны сарақачи қанна бары бара ден білінер. Оларын ұғыны кейінгі толқұйдан баран болары болан балығаға өледер бінен, етенне олардоқ сенердәк кейі бұғытынан бұлғучы ұларға сананным ден. Кепсир. Бастан ұлықпын бағы батам, әппетім көрдік. Ондан өже хинны кейі әлбе-әлбе кейі ұлла, үші батық хеджалар, өже жон саңата, жон туға ұларыян көжік надала ғабет ден тоқұйдан оғылырым тұхығар, біргілігі жонырым тұхығар. Үлар әйіппім надала ғабеттен бұғарынаммын, бүгін бастығы приюшқам ұлым. Бүгіндерге әнчеттер жоқсоғын әйлегер анан тақсан әрді сұрыптар бұт 15 кейіға бұғы тұруыран керділер.
Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение Т. Патта. Был Саха Сергей Рюстер Уркусы Лабол Джохторгар Эстеллер Салыктанар, он нуктюгенге хары юэскюре сарбахтамат. Бұл қолан өлені рүскі мұз қарыта Ленске, Джокуске енгерігер нам кебей ұлыстыргар. Алдан рүскі ұлыс алдан ұлуға, онына қалымы рүскі сабағаланар. Өрес мұға қайдақ бұл ақты күстара күн жыл тұрғыттан тұтылықтаны, біліңі тұрғынан мұз қалыңа норманы күрбе 30 сантиметр көғарар. Бұтығынан бүгін өлені тағы ұл басының управлениетігер болбыт қалаңы бәлемнені научно-техническе сәбетігер етінерділер. Мұнияққа етіні тәңі бұйыл мұз онына қар қалыңынан себәстен ұл күйіске ұлыден бәлетілдер. Оның тұста құлеттер қаланы ұтыры өлені сағылатылар. Өлені онына қалымы үрістерге кәккен әлектерге қары өскер ұчастықтырға мұғы көбіретелілер онына қарарды өлеті барар. Гидромет прогнозынан сылтанамыт беге бүгін күннәққа тоқ мониторинг өтетігер Дальний Востокқа бар мониторинг, космический мониторинг өтінден үш әлі көлілі әлі жағыт. Онына бұйыл әмек бұлырыңы құрдық мобильный приемопередающий комплекс үліліға сақайыргер Роскосмос кені. Онына бұллағына өмчес өттіттен манна базируйсы ғынар Ми-8 Дальний Восточный спасательный центр вертолет үліліға. Оны өсі бір вертолет әме дежурстуға тұрарғына оныңықты үліліға жағыт. Күнгі кәмге ұрдық оғынан ұттылар же, уат, гараж, бағаны күмайыты үксүрінен бағарына сәреттер, контролыр үлелер, күйрелер. Усалдан ұлығын тұста үлеттері құтталасы оғы гараж акцияны білдерін рейдаға сұрттылар. Мұндабы бүйірігі ұқтауы Гаврил Микалкин жоғыз гарахын білеген күнге бейінде кететтір. Онуға гарашығы же құрдық сып салас. Тұттар мала салатып тап күрді барда орынан нұғар. Бахары сәрттер тұғыттан отын көйін өрю контролуырын, ұматығы гарашқа қағында ұлбатын үрлестер. Бахар барар түгенегер отын мұларар баллоны анаттығыр өрю бар. Итені самай сүріне собыққан ғылыпты хоғын бағарына өтінен құттала соғы, табығастағы боларын тұғығыр тұпсаран бербет. Үші аның ғарашпын боларын бағарына өтті әріқтағы құлын емі гипсокорты оның бағдан қаяудың, деспедім. Оның үйәттің ұлттаған сайбының құтырбыты өте сәйді үші тұрбаны тағыбының Білдерін құрдық бүгінгі кемге ұрдық ұқығынан ұттылар жейлер, гараждар, байнектар ұқ қабыл жаналылар. Оның рейді қыттылақтыра гараждақ жаңы сәреттер, өйдеттер, өйреттер үйрені ұғыталылар. Құлығыра тұста ұлғаттер кәпсейлерінен үгіз бағар ұқық тұрбата тақсар сәреттен барары бет. Ұқық тұрбатын тақсытын үрді Ол ең 30-60 сантиметр кеппешінен қаяндағыны тәйтілдіқтәк. Манайықа сыллаты үкі үтірер бахардары сәреттер салтын, Российская Федерация бірабыдылысыватын ұрағынан бахары сәреттер үлі бірабылатығар саң оларығылар келділер. Бұл сақоңға олығыран ағуған екес бұңға құрылла ғыджар, күстарны, производство, тұқтар, атапетіне ұқтар көңілеметтер ден. Олата бұл 2-тіңінші үрбе 1 жылтан с 1 января тоқ бар, оғық барыта заводской изготовленияла болық сақтен. Ұлықтауықты сұрақтағы болыларын күйірді нетеніне бағары сәрттер, манды күрелер түміктерінен ұйылы бұт сұйғалары тұта көндірілдері болылар, бағар бұт білердегі атшы әті. Орғы Шапылова, Петр Аргынов, Сақа телевидениеті, Уыз Алдан. Жан тұрбұтынан себәстен Сақасырын сітерілі абылағын органы аспытсылағы өлетін отчеты бұйыл ұраты кебінен ұтылды. Үркі күрдік правительство селеттерінің әліліне ақпуынларға айынықтыра соға, бұтыңынан республика правительствотың мұнияғар етінерділер. Екіденші үрбе сылтымыңынан ұтылды бұт өлет ұғынан сүрін дақылаты экономика министері Майя Данилован орында, маны тағынан мұнияқ күттілақтыра сір кодексі тігер, онына қораты тұту белетеке тігер олары тұғылар келдерер, етені республика ұлыстарғар қораттарғар инвест климаты тәрігі тұғынан бопростары көрділер. Сетерілі абылас нәхелектер бір кәлім сайдыларғар анан жүрбағыс нәхеленелақ бұңға 4 миллион солқы байты ұдақтыра. Бұт ұғынан тұй қайсын министерсінің пресі ұлыспата әтінерер. Барта конкурсқа үрбе үс орыянттан сүйс ағуанча саяпқа кейден сұтар. Кайлақтар федеріліне республиката бюджеттен үптіт ұқтыра. Сүрінен нәхелектерге қытанақ бөғі мұнер бұлағаққалары, спортивны плашатқалары, сүйрер қанабаларын ұлысаларға отытарды, оны памынтың тәрі ұстып сарықтыра. Қолы бұры чүріпчігі 6 бірайық
конголубут олортан тротуардары тәлгетти, блаканы саңарды усюрер седдерін қағы, сквердері туту уына социалистическа үлі жоруе Роман Константинда скверін олоққа келер ехтара. Юхе білуғылын ботылу негелегер церков детін тупсар ехтара, тамалықаңға ағас қаллананыңғар тұрар, бүрігінде ақтерін ажордары тұрур ехтара. Бірақаңға сквер бұланнанар, қомыстаққа кин блаканы сүргіт ехтара. Вехе жаңыңға улысаға тура спортивна комплексы саңарды ықтыра, өліңгі кітанақ бәуқомер полигону онна стендіні оңырықтыра. 94-тар тымнетігер сылғы кістігін сөпкетері олыс әппетті ақылы болар, сұнтарға жыл қайдақ ағынерерін улыса кәрсіпендің білісті. Бұрдың олықтағы Игер Семенов сылғыларын ағата барары отын бәлемнер. Кене қағайысты батығар 6-тан тақса сыспай селлақ бар, оны тағынан құрығыр мостағы әме етер. Еңемтелақ күйеғы тутиенен бөліктен 5-10 километр тейтші сытыр серге аянныр. Бұл бүтсені бағы тұттам бұл пересенен ағатарымын, пересотынан күйеқ түйі ағатарымын сылғылар бар. Тиенен ағатамын ұрығын. Рот таттырық тақпынен. Хылғыны білін маңнық түмнеге поддержкаланы хаты қынады күхін ұстаты. Деді ян бартын ағылан. Бұйыл қағаңыта ағырда түмні жыл туран сылғы әбі ағылыққа әрді керді. Сайын от қотатчы үміт болан қағас әлбәқ, оның сылғы күстігі әтенге торуырын тұғығар қағайсты балақ жын күнақсын ағаталылар. Осынан ағылығынан қатшылығы бұйыл ұлғы сүдінен бейін ағыс бұрыған әттен неспіте, от өттінен үйіс бұрыған қатшылығы Бұрдыңныр ұлғысқа әлбәқ сылғыны иетен олырыр негелекке керселілер. Кейін нелемен сірде ғоттақ болан сыспай селлақ көңілтілі хейер. Бес бағаны қайсы бағар, олыр болан ғылғынан жарғыр ғылылар еменді. Оның жон ғылғы иетін жарғыр құрдырыр дек қалып. От бар, бұйыл жон отта ота, олыйын үсіленді білейін ағылық керендір олыр. Қаллан сылыйдағына сылғылар қағығы төттірі кейріяқтары оныңы дері көріуге қарайығы нады елдір. Нұргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Баянайда бұл жұттар күн дүтілі ақтеретін тұттаран доқуат ақсалар тұғы қайсын министерсіветін үліғынан Саха бұл тәрілтті өәтті төншәтті өстеріне соғытып қалыр сұрыптағыттан бүкінгі сүрбөйіз бірген ағырыт олардылар. Сейлі Екатерина Аммосова. Түйлеғы тұтар пуынға күрі-күрігінен кешігірәбет өрі-өлі ұямбыт тірейлерге қарақпыт қатанан сұрсыннақ болчыттар қара ойуыру бұғат үйен тұру көшуғы өрді баян қылан түйлеғы көйбіттір әбіттен сана күлім ғынар. Сыстар батақ әбіппет күн салаячыта Егор Андросов бұйылғы бұламытын ұратынарды біттен сәрге қолырыр. Сүрбе өз бірігін қуарын сүрбе бір түгінші ағы сүйттен тақса тірейіне тұппыттар. Маннағыр өссе әлбеғін сұрық бұлчыту Меркурий системе ұқтабыд. Қыр ақсаны тұттырар бұлчыттар кеме көмілі өк бүтін бағырып бәбет бұлчыттар компьютеріне күтті Меркурийге келдерілген олы қатабаттар. Оны беге ұлғынан үші дүк тұттырар ұлыстарға кәрейе жамынтыны қырытық лексиянген ағық бұт көмі инструкция аштырыған берек бұт. Күнді түйләқтен кейіз күл ұғаты туара сұрыргүр сірінен ленскей өліқме етеніне ұз майы алдан әңір болар. Бұдеке өз күйір сарба түйдіңі бәлгетер лампы ғотығар тілбечі ерге дылым. Етігінан баран Прокопий Каратаев бүліттен ағылбы тірейлерін кейіз елбәт. Кемірджекен денсерге үйе болан кейістен бай-байынай мүшік күммыд. Наябдіка бұл әттөнті кейі алуд. Оттың үсі бұл білігіне мекелелдері ағылықтырын, тұнын ұл февраль бүт үйті. Үй бақсы ғынан сізді оң бүтір. Тептілген оның күті еқтен ең еппәк құлдық, оқсылған тептілгелән, жөйді ұлық мадистақ. Бажистыған бұл бұттыра талбыттыра қананыры қайыт ардылды бұт бұға бар бұт болағана Вячеслав Слепцов қайығай орты суартақ дейін тұспы ұрар. Кені қаз бір түрейіне тәбен таңыз күрдік таран үрен са-сағынан арарар. Туғы да чорбаппот, кеме да намтаппат, қайдақ барынан сығыналғыр бұғарар. Бұл құбыру крупный, четверті свет. Оқан. Норма, депегагог, кырмақтақ кесіп оғағын ұта тағысты.
был в Детембеде, и сангартан он кедва, крамахтах полван. Кискыл аспытсыллағы ағынан саға сәрегер 200 бен тұғыншаға дейбет. Бантан 616 тұғыншатын бұл тоқы сәптен көңіл берілі бет. Бұл чыттар сарбаны 6-ні бастығы күніттен олыңы сүйлбағы ғығар дейді сонарды уақтақтар. Ағары түстілер да ұстырабы уабалылар. Административны, оны ұғылымны әппетнестен бар. Административны әппетнеске болы бит тұғыншаттын төт тұғыншадылы штрафтен. Оның тон әйте соқонны ғоқ бұлтабытын құрымметін төлілдер. Ол күрдік бір кейстерден бес тұғынша болыр. Оның тон қолы бұр үст кейстен әлбі бұлтан бұп болағына соқонны ғоқ, олатыр разрешенеті ғоқ. Оның ұғылымны әппетнестен бар. Оның штрафы жоу 500 тұғыншадылы кейден сөр. Оның екі ғылғы білі. Лишение свободы демулар. Онтон сөкуан қарағыттан туарабатаққа артайға қайдақ маңылырынан ден болар. Арай улахан аукцион бейте ирдевілләқ. Сатыр бұл барыты онлайн тілілен сыны иккетігіл намтан, Кырымақтақ кейстерейден $4 батардаққа же өрі күрдік. Итінтен сылтан олықтоқ бұлшыттар, ноча тұралылар. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Билюлугар эдер предпринимателлер Ахсанара Сылай Эбилленихер, Олкурдуг эдер Джон Булугасталыга Сойдерунан Сыты Толку Идерунан, предпринимательство Арас Хайскатер Бизнес Арналлар. Холобара Афанаси Картая Сыл Анара Тюгер Эр Джон Баттаган Карьерга Тухуламмыт, Парикмахерской Арамы Цейли, Келер Материалга. Бүлік ұраталықтаға Афанаси Каратаев өссі оғар дәғаттен баттақ кірер жарыққа ұмсы көй бұд. Кені бастан ұта ұтчылырғы табарыстарын білер жоннорын баттақтарын кірер әбіт. Онтан кәлін бұ жарығы иден ұстан әр жон баттаған кірер салон арай бұд. Парикмахерской көлі әлі кейл бітім. Мұшқой мастерінен. Оны жүрдіттен өрінен жүкіскай қораққа барын курс аспыды. Арнаргаханамды парикмахерской гаммаң нәйвелелі бір мұшқой женской бардың кірейі өппі. Оны дүгер жоннор баттақтарын әлбәқ екелен кірттірі әзі. Оны чөзі өтті түгер қолы бұра. Оғын бағады кәті әбі еті индетчілер. Толығын әндір өйбі ғана аварын неден келбіде. Білігін бәй жылатын тәрінерге самай тоғыстық кем, кейі бәйтігір үлеліре бұдан табығастық, оның олық ұчурдырығыр ғыстыр баққа, тоқтан да толлу баққа баратын бұробалан еққанады дейір әдер предпринимател. Олары наспы цылға қамсық жыңы өрі турбутығыр өңі оңырар тәрілтелер сабылланнар, саңа сағала ачы предпринимател бұ кемге бизнегер ғыстыр бұд. Қарчындан кәме бер біттірі, бұ тоқпын арендауын тілір бәр, онына путинская комедия тілептірі. А так бірағынды қағана болын әке болар. Тонна бәттін таққа ұлы болдың. Чуғас дәремінелерден аға, әлбәқ кейі кілін кірттірі. Ола қасырдаттар елдер, әлдір кейер елдер, қастан қасқа дері барғы дейді. Үшігей мастер свалақ парықмағыр үлетін Джон Бихирен бәйбәттен істейін білігін баттақ кіріттір атшақ саны күннеті әлбән предпринимател үлеттері бәйтін тәрілттетігер ұлар бағалақ. Онуға Фанаси баға санаты туаллағына ұлысқа әбі үлеместеті тақсы. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Горнага ытыллықта манчары оңыларын көрсі республика сұрының ұстарын десаңына бүгін бәрдігістіға тәрліліне сұрдатар әйгелі ағыл әттер бәлемнен үйлеті қайда баран ерін тұтылы бұд әбиектері білістілер. Үті күнін әні, чіпчасыр жонтан бұға фирбітін ағылы бұд деген. Бұғы компания комментатордары аны сайын манчары оңыларын көрдіріктіра Бағылағы барыта көйен кәлен көрбөт. Оның манчары ойнулара, ұйтылар 5 площадқа тұттан, сонынор тұтатына сұрдатылан еқтірі. Манчары ойнуларға, ұнамандық спортивны ойнуларға беғе компания ұттығы ұнсыллардың үләлір, ұнтын білден тұран сылтан сыл беғеге трансляция ұттыпсан көрдірі бүт кәнен, қайшыстығы бұт үрден, беғеге тәрер қамығыяттан, тәрер ұлыстан ірді білбет сылтан сыл үрдәті үрден ер. Оныттан бүгін бұл ғорынығы шөй бағайы тәрәхінің құнық аста, беғеге манна тұғы сайын бағарар бұтын, қайдақ болуын бағарар бұтын барытын әттебет, оныттан барытын ұлынылар. Онын мен сана бар беғеге бұл ойнулар бұл ұқтырасы ұрағында ғаны хен күн бүйінгеттен бәлемметін тәтемірен өсөй түргеті тақпетіні бұнғыр үші баты қысырды тұйықпыттен әрін әбет. Десаңы опсая, 12 сұрналы ескелен, бәлемнені қамытын көрділер. Интерегерге бұпростарын ұйытластылар.
республиканская пресс журналиста кенерин бланны бы анта бир бле доктор этиля биле бирип болупты аны бу көрө истеген жаны кен кен коңда тыттык бирде бирге онтан манда барта сүрүн графия манда болду бу стадион чугас Бегибигини кебие кордивит, многофункциональный спортивный комплекс, кисетельский тренажерный зал, пресс-хим, летигерем я бассейн, хептах, хрдык укен, улухан кабинет, косполар. Он был ого библиотека теркалентуровит, был в бердегестях кинигер барвит, он был парк, награждение, звона тут улахчуга стурар, и не нам был горного стурлидлеригер. Был спортсмен, который Келинги кемге кенги билленерер индикелер кине режиссера Дмитрий Давыдов эдер саз денатта саңа кинетин дойдутугар аммалуғыр устан сағалата. Кинеға сақа театрын артистары айтенна аммалуғын жона сергеті күттенылылар. Сахабыт Сиринкен туттар кинорежиссера Дмитрий Давыдов бүкіннерге саңын кинетін ұстан сағалаата. Эдер Саскен аттамыт кине амма луғын игер ұғыллуға. Кине сүрін ролларығыр саға театрын артыстара амма лоқтоқтора күтталлар. Не такая тяжелая, как мои ранние фильмы. История про мужчину 40 лет, который возвращается обратно в деревню спустя 20 лет городской жизни. А приехав в деревню, он понимает то, что деревня уже стала другой. Кине сүрүн ролун Оо Салдан Улуугун дипсүнүттөн төрүттөх Саха театрынын артыгы Альберт Алексеев Аньюр. Артыс кинега бу бастыкы сүрүн рола. О, уверенник это Лумадым Аллах. Еще бая жизненный персонаж. Ник Бляд Джамнардахпун. Бу деревня Вердагана. Васейнан Баллар. Дима Давыдовтун, он жол. Аллах. Он же еще и режиссер. Опыт там мыт. Аллах. Баратам, он как другим не баранье. Онтон Саха театрын артыската Елена Маркова, кинорежиссер Дмитрий Давыдовтын әмеу басты күлете болар. Мен главный герой одноклассница Нонневын. Эпизод, оттон, білеген де білек бет қайдақты оқыр олы. Тот кино амин анық бар, оттон, тоқ, площадкаға қайдақты оқыр олы болары білен дақыр. Аматтан түріттәк саға фильм зуғы режиссера Иннокентий Сивцев Дмитрий Давыдовтын бұтыр дүз бірайыға болар. Иннокентий Дмитрийдің біргіл әләбіттірі раппыт, онын кейіне түйігін ұғын ұстутығар бір санаңын үләлелілер. Атын ұратыта дейін чистовой зуғы болар. Дима кейінетін ұратыта дейін ол бұлды. Актердарың ең білі основном непрофессионалы болғанлар, бей бартын площадка запісті бұл бұл. Ну, бұдан живой, динамичный, бұдан естественный. Кине мусу старыйга таңылан, оңылан битерабыланынар. Салгы режиссер кине фестиваларыгар кыттар саналах. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Аммалуха. Салгы бихикан албытыгар мастардыйга модун кубагын ехин күрағы бүхефирінен көрін. Антон Бучаска, Сақалытыллах соны мұтын түмектеу бит. Этикасик таңнасыл жаргытын ұмнымаң, адыгын сафирге көрсеуқа дере.